Audio Jungle. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi ókkol bála asó buli acá gorí, ar bála tákibálla dua gorí. Yar bade yián to ekkán foto loiyóre mora maincór diba lal nila awai loi gul gorí dehá diya, uottú uggúa, nisottú uggúa. Uottú dehá diba manúic íbar holla, mora manúic íba. Nisottú dehá diba dá íbar body, dead body íba, mora, murda íba. Uore dehá diba holla. Yíanor babote nisottú leké de, NUG Hawaii hókumotor iskulor maze fonná fora de uggúa CDM goré de uggúa iskulla mastor. Íbare zalem military ókkole dóriyóre bóle holla uwá haçi félai, mari félaiye, mari baade holla uwá haçiyóre iskulor dorozar maze thagi di. Yián hoóde uottú dehá de gura lal gorí awai loi dehá de íba holla. Nisottú dehá de íba body, dead body, murda, mora, ar yar longi. Yar nisottú leké de, Mogwe Daing hoóde, Mogwe Daing elakar Paumi hoóde ekkán cóor, yíanor doin fara. Taumi hoóde ekkán farar nam. Yíanor maze de asé, zalem military ókkolor uggúa seijon goliyóre, manúic uggúare dóriyóre de asé, holla uwá haçi félaiye buliyóre, decitta ókkole hoiyé de yíanor zoriya zana giyé yián hoór. Yar baade zibá manúic dóijje híba de asé, íbar nam óiye de U Sotumu, Sotumu, íbar nam U Sotumu. Boc óiye de 45 bosór, íbare bóle hollar gá holla, théngor gá théng, gar ekkán ekkán issá de asé, alek alek gorí félai haçi haçi. Haçiyóre de asé íbar tukura tukura goijjé, íbar leká mozin. Éilla tukura tukura goríyóre baade de asé, Taumi fara hoóde yíanor zibá alli reng asé, mani medium school area, Ashtokala school. Yíanor dorozar uore loi zaiyóre holla uwá thagi diyé. En hoiyóre de asé decitta ókkole hoiyé en hoór. Toi yar age de asé, manúic íbar babote aró leké de hondilla, ziyán de asé, Atta Deng asé, e de hoóde yían area. Yíanor maze de asé, 15wan akán asé bóle, kamra asé yíanor. Yíanor zimmadar manúic íba. Buijjó né? Yar age military hókumot táite de asé, military hókumotor andare íba de asé, e mastor íba fonná foraito. Yar baade de asé, zettót maze NUG Hawaii hókumot aiccí gorí, uçí aiccé, military hana teng gorí baade de asé, íba yé ere de asé CDM, CDM goittó. Ó Hawaii hókumot zibá asé, NUG Hawaii hókumot, híbar andar maze CDM goittó. Ei CDM or andar zin iya goille, NUG Hawaii hókumotor andar zin de asé, iskul ókkol kúille, ere aró bout beci beci iskul ókkol kúille. Héçe de asé, íba iya fonná fora. Age military hókumotor andare fonná foraito, iya de asé, e Hawaii hókumotor andare de asé fonná fora, iskul yíanor maze mastori gore. Buijjó né? Yían Allah buli, e manúic íbare de asé, e zalem military ókkole dóriyóre de asé, ere leká mozin íbare tukura tukura gorí félaiye. Holla gá holla gá, ator gá at, gá gá gá, théng gá théng, héilla gorí félaiye. Holla bóle ze iskulor dorozar maze thagi diyé. Toi ar beci lamba gorí leké, añí lamba no zair, mor bái, tará bon beci gorí zano, forile buzi fariba. Toi iín zalem military ókkole de asé, maincóre kotala kotili goitte de asé, ar dhor nai, tará dhor sára gorer, age to dhoraito. Ehón genocide gorí, genocide óiye Rohingyare en hoi elan gorí baade loti, ítara de asé maincóre murder goitte ek fura care no gorer. Zare zeddúr zai eddúr mari félaiye. Aró só mora manúic íba iskulor mastor íbare mari félai baade holla haçi félaiye, át théng haçi félaiye, en gar ekkán issá alek alek gorí félaiye. Ere leká mozin. Holla bóle zaiyóre iskulor dorozar muúntu thagi diyé. Yíattún aró zulum ar asé, billa só. Iín tará koum tará ya. Iín Arkanor no, iín Mogwe Daing hoóde, Rengun elakar Mogwe Daing maze. Buijjó né, Mogwe elakar maze. Tóile military ókkole de asé ehón age to sur gorí, duniyai hoóne ora de asé, kotala kotili goittó de. Ehón no dhorai, duniyair uddá no dhorai de, am kotala am gorer de. Ze koum óibo goi, héndilla ya, kotala am gorer de, dóri loi zai, mari féler. Bana sirif mari féler de no. Ehón uddá no hollar gá holla gorí félaiye, théngor gá théng gorí félaiye, ator gá at gorí félaiye, haçi haçi tukura tukura gorí félaiye. Héçe aró loi zai holla bóle ze iskulor dorozar muúntu signboard mara goi thagi diyé. Tóile yíattú aró zulum ar nai, manúic ókkol. Iín saiyóre de asé duniyaittú kissú gorá foittó. Hámaká din duniyar uggúa tonzim asé, United Nation hoiyóre de asé, ICC, ICJ, en hoiyóre de asé, uggúa zibá Amerika de asé, uggúa kúla damaga hoi banaiyé. Hé, Ítarattú ekkán zimma mani, iín saiyóre militari ókkolore endilla eri di rakíle, e decór bútore pablik uggúa no raibó. Fottí din endilla maredde, mane sirif Rohingyare no, oinno koumore yó oinno oinno lagar maze endilla mari félaidde. Ar bái, buijjó? E zalem ókkolore kissú gorá sára hítin no diya garaibó. Te hámica hoi nizor koumore yó buzáibolla saidde hotá yián, ettefakadi unity bái, motolob yar maze, átor maze ekkán laçí loi táa foribó. Nizore nize de asé, mani self defense goríbolla. Nizore nize basibolla óileyo, hámaká nizottú ekkán laçí óile laibo, ekkán lamba dohól óile laibo. Ente to zomanar hálot mazé automatic gun, automatic gun lage, oinno koumor dóilla. Ítara automatic gun loiyóre maribo, tuñí to ki dohóle mariba né? Tóile ziyánor bodola fattór juab fattór loi dibálla buli nizottú kissú bana foitto. Yían de koume no buzér. Ar koumor murubbi ókkol asé de, no asé, ítara siyasot ar dóilla. Dehó de no ni. Ei bout dóilla, wallahil azim, buzái sair koumore. Ar buzé de báinde buzér. Beci bák zinde no buzér de, buzíyore no buzér de, honnúa koumor murubbi ókkol. Koumor murubbi ókkolottú ibár maze abas diya foitto de. Nizore nize de asé self defense goríbolla buli hámaká tuáñrattú kissú laibo. En gorí koumore abas diya foitto. Zen Sheikh Mujibur Rahman, Allah yarhamhu, héndilla uggúa lidar koumottú uthá foitto bazi ókkol okto óiba lage. Te ehón át buddí sai taire mori zaiba goi de. Hálot dehá zar de, tuñí kissú gorí no fariba, tuáñttú kissú goríbar nái, kiyólla tuáñre, tuáñr murubbi ókkole kissú dóitto no de, uggúa laçí uite rakíto no de. Guair kono hotá félo. Hé, tuñí uggúa laçí rakíba de, tuáñre nizore nize hefazot goríbolla, híba uddúa tuáñr murubbi asé de, híba ijazot rakíbolla ijazot no der. Tóile tuáñre, hé, ducmon ókkole baijjai mari félaileyó tuñí át buddí ore sai tai mori zaiba goi de, dure endilla dehá zar. Te añár ekkán mocora bazi ókkol, héndilla gorí át buddí ore no buijjó né. Din Islamor maze héndilla mora jaiz nái. Ar ten laçí ore Allaye moitto hoiyé. Hétolla Allar nobire Allaye jihad goró hoiyóre Allaye foroz gorí diyé de. Buijjó? Ín buzá foribó. Murubbi ókkolor hotá ín añára loi no faijjúm. Allah de Allar nobi hoiyé de, goijjé de torikar uore añára táa foribó. Allar nobi zaite buli re, ódor maze boi táire Allar hañse dua gorí fura duniyai musolman banai faitto. Lekin Allaye hoó de en no, jihad goró tuñí. Allaye jihadore foroz gorí diyé, Allar nobiye practical moidanor maze lamire jihad gorí. Inor babote moloi sáb ókkol to buzín, añára onora bekkúne buzín. Íba nize baze hodún to gorí goijjé só Allar nobi. Tóile yián fura koumottú, fura ummotottú ki boinné? Foroze ain boinné. Yián gorí za foribó. Yián gorá sára kissú no óibo. Yián gorá sára kissú óito buli re, Allar nobiye boi táire dua goitto diye, e dua zoriya bekkúla duniya, bekkúla musolman ói zaito. Allaye ehón dua goijjé né, Jabale Uhud, Jabale Uhudore cúnar thal banai dim tuáñre, Allaye yián hoil di no fúno. Ar nobi, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, añí cúna no sai, hoó de. Añí ín no sai, yián juab di félaiye. Buijjó? Allaye yián héndilla gorí dibolla razi óiye. Lekin Allar nobi hoó de, añí no sai, añí Allah mui no sai. Te héndilla ummotor, héndilla nobir ummot añára bazi ókkol, buijjó? Toi ar lamba no hoiyum, mor báiyain, e zomana ibár maze nizore nize hefazot goríbolla buli óile ki laibo hoór ni, tuáñttú laçí laibo. Laçí sára tuáñr janottu basai no fariba. Fiçattú basibólla, marattú basibólla, tuáñttú ekkán hámaká kissú laibo. Híin ó zu gorógoi, héndilla bonibólla kucíc gorógoi. Buijjó mor báiyain? Toi basi fariba, ar noóile basoni nái. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzibólla toufik douk. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.